Secretaria do Estado da Proteção Civil, Autoridade de Proteção Civil, hamutuk ho funsionáriu hotu, hakarak hato'o votos de parabéns ba komemorasaun tinan 20 aniversáriu da República Democrática de Timor-Leste, ho komemorasaun tinan 20 restaurasaun independénsia, ita kontinua hametin pás, estabilidade, hodi dezenvolve ita-nia rai doben, liuhusi prestasaun servisu Autoridade Protesaun Sivíl, ho Autoridade Protesaun Sivíl, hamutuk ho funsionáriu sira hotu, hakarak hato'o votos de parabéns ba Prezidente eleitu, Doutór José Ramos Horta, nu'udar símbolu ba unidade nasionál, no mós sai aman ba nasaun hodi serví povu timoroan. Agradese mós ba Prezidente sesante, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, ba nia dedikasaun no servisu tomak durante mandatu tinan 5 nia laran, hodi serví Estadu no povu doben Timor-Leste.